ווען מ'רעדט וועגן די עבודה פון די בית המקדש, דער קלויזנבורגער רב אויף א פסוק די וואך אין די פרשה, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, ברענגט א פחד פון א רמבן, דער רמבן שרייבט אז די בני חשמונאים זענען געווען חסידי עליון, ווען נישט פאר זיי וואלט פארגעסן געווארן תורה פון כלל ישראל, אבער מיט דעם אלעם האבן זיי באקומען א געפערליכע עונש אז פיר פון די פינף קינדער זענען געהארגעט געווארן פון די following מלחמות אין די שפעטערדיגע יארן, און ס'איז נישט געבליבן קיין זכר. פארוואס טאקע? היות זיי האבן עובר געווען אויף דער פסוק פון לא יסור שבט מיהודה, זיי האבן גענומען די מלוכה צו זיך, זיי האבן געדארפט, they were generals, זיי האבן געדארפט ענדיגן די מלחמה, צוריק געבן די מלוכה צוריק צו מלכות בית דוד, זיי האבן עובר געווען אויף דער פסוק און נישט געבליבן קיין זכר. זאגט דער קלויזענבורגער רב, לאמיר טראכטן, זיי האבן זיכער, זיי זענען דאך געווען ערליכע אידן, הייליגע אידן, זיי האבן געוואונען די מלחמה, דער אייבערשטער האט זיי איבערגעגעבן די שונאים אין זייערע הענט, זיי האבן זיכער געהאט א חשבון, וואס איז געווען דער חשבון? האט ער געזאגט ער האט מורא צו זאגן, אבער ער האלט אז דאס איז די אמת, אז די גאנצע מלחמה איז געווען against די מתיוונים, די מתיוונים האבן געהאלטן ס'פאסט נישט פאר א איד צו גיין אנגעטון אזוי קאטשעלאפע, מ'דארף אנגיין אנגעטון שיין, מ'דארף זיין מער, ער שרייבט, א קולטור פאלק, א culture פאלק, יא, מ'זאל זיין up to the, נישט צו זיין קיין שלעפערס בטלנים, נאר מ'זאל גיין אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, שיינע האר, שיינע רעקלעך. די חשמונאים האבן געוואוסט דאס איז עצת היצר, ס'וועט אראפפירן די גאנצע פאלק זאל זיך אויסמישן מיט די גוים, זענען זיי געגאנגען against דעם מהלך בכל תוקף אויף א משונה'דיגע אופן, און מ'זעט אין די גמרא קידושין דף ע"ו עמוד ב', 400 קינדער געווען פאר דוד המלך און אלע זענען געגאנגען מסתפרים קומי, זיי האבן געהאט שיינע haircuts, איבער טשופקעס, און even though ס'דא אסאך פשטים אין די גמרא, אבער פשוט פשט מיינט עס that they were with the times, אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זעט מען אז מלכות בית דוד איז געגאנגען אנגעטון אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so מ'האט געוואנען די מלחמה האבן זיי געפירט אז ס'דא א עת לעשות לה' הפרו תורתך, טאמער וועט די מלוכה צוריק גיין צו מלכות בית דוד וואס פירט זיך אזוי, לאמיר עס רופן, נישט ווייל איך ווייס וואס איך זאג, אבער לאמיר עס רופן מאדערניש, האט מען גארנישט אויפגעטון, האבן זיי נישט געוואלט דאס זאל געשען, זיי האבן נישט געוואלט האבן קיין קעניג וואס שערט זיך יעדן טאג און פוצט זיך די שיך, according to קלויזענבורגער רב, ממילא אלס די צו השעה האבן זיי געזוכט א קעניג פון א אנדערע category. די חשמונאים זענען געווען שרייבט ער קאטשעלאפעס, א מלך בטלן מיט א בארד נישט מסודר, היורד על פי מדותיו, ער האט געהאט דארטן א פארקוועטשטן קאפעליטש, א אלטע קאפעליטש, שמוציג, געווען מזרע הכהנים, געווען busy מיט די עבודה פון די בית המקדש, די הענט זענען געווען פארבלוטיגט פון די קרבנות, ער האט געשמעקט ווי א butcher, ס'איז געגאנגען די ריח ריחו נודף, again אלץ די קלויזענבורגער רב, און אזוי אזוי זאל ער זיצן אויפן קעניגליכן שטוהל, אזוי זעט אויס א מלך ישראל, כדי אויסצורייסן די די כוונה פון די מתיוונים, ס'זאל נישט זיין אהערגעשטעלט. ענדיגט ער צו, sorry to everybody that has a different view, אבער אזוי גייט זיין די מלך המשיח וואס וועט זיין מזרע דוד. ער שרייבט עס שטייט אין זכריה, עני ורוכב על החמור, ס'איז נישט קיין שיינע Cadillac, ער וועט האבן א גרויסע פאטשיילע ארומגעבינדן די הארץ, whoever doesn't know it that's a handkerchief, רובו יוצאות ונראה החוצה, מ'וועט זען מויז אינדרויסן. בגדו יבליע, זיין רעקל וועט זיין אינגאנצן צוריסן, אזוי וועט אויסזען די מלך המשיח און די גאנצע וועלט וועט זיין מוכנע לפניו. ענדיגט ער צו, ברור הדבר שכן יהיה, עס איז קלאר אז ס'גייט אזוי זיין. now, ענדיגט ער, טייטשט אריין פסוק, איך ווייס סוכ ע. די Cadillac שטייט דאך, וואס שטייט? על כל פנים ענדיגט ער צו אז מרומז אין די פסוק לא יסור שבט מיהודה, ווען וועט איבערבלייבן די מלכות ביי בית דוד? ווען ס'וועט זיין מחוקק מבין רגליו, עט זיין א מורה הוראה אזוי ווי די גמרא זאגט ביי דוד המלך אין ברכות דף ד' עמוד א' אז די הענט זענען געווען ידיו מלוכלכות בדם אנגעשמירט מיט בלוט שפיר ושליות מטהר צו זיין אישה לבעלה און עט זיצן און לערנען א גאנצן טאג, דאס איז אזא קעניג איז לא יסור שבט מיהודה און since די עולם איז emotional לאמיר אפשטעלן די שיעור מ'עט שוין גיין ווייטער.